Уӕрӕсейы хицауад ӕнӕ ОСАГО-йы полисӕй чи цӕуы, уыцы шофырты ивартӕ фӕфылдӕр кӕныны фарс нӕ рахӕцыд. Раздӕр ацы уагхӕлды тыххӕй ӕфхӕрӕн мадзӕлттӕ фӕкарздӕр кӕныны хъӕппӕрис рахаста Паддзахадон Думӕйы депутат Сергей Вострецов. Се мгъуыд кӕмӕн фӕци, ахӕмтимӕ кӕнӕ бынтон ӕнӕфӕдзӕхстадон гӕххӕттытӕй чи цӕуы машинӕйыл, уыдоны ивартӕ фӕфылдӕр кӕнинаг уыдысты 5000 сомы онг. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад Интерфакс. Фӕдзӕхстадон базары специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фылдӕр ивартӕ уагхӕлдтытӕ нӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты. Уымӕй уӕлдай ма хицауады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, закъондӕттынадмӕ ахӕм хъӕппӕрис бахӕссын фаг бындур нӕ уыд. Уӕрӕсейы уагхӕлдтытӕн нӕ анализ конд нӕй, нӕ сӕ статистикӕ цӕттӕ нӕу. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ зӕронд полисимӕ чи цӕуы, кӕнӕ шофыр фӕдзӕхстадон гӕххӕттытӕм хаст куы нӕ уа, уӕд ивары бӕрц у 500 сомы. Бынтон ӕнӕ полисӕй чи тӕры машинӕ, уыдоны ивар та у 800 сомы.